Rajakhor Agulini Swami Vivekananda Awasonni sat sakani bakhlai thwina naikha bisi 15 umorni chakrajwk. Langma jotwi jotwi wngwi sokham nogo kwlaijak. Dubur twimao mankha buma tei bisi 13 umorni sajwkni mangkwthwi. Uklokni kubui kok siyari koboljak, phiya bwtharjakmani patimungno tini chongwi naharjakha. Current kwtal line swngna thangwi kwlaiwi sok dukhu mankha khoroknwi. Dowi malkhung chalogwi thwikha khoroksa sikla, patikha Madhupur thana bai khopjak Bodrendra School lahar. Lama kinaro malkhung toniwi swbai kwlangjakha malkhungni glass. Kebengnai bodol bai kwrwngjak wngma bai swbaijago hwnwi kok silchawi sakha malkhungni nokphang. GB Bazar hati berai naikha tei bwskang salo GB hatino teibo uansukjak kokrokno twi kok sakha Mayor Deepak Majumdar. Phekjaknai chamungno kebengwi Radhakishorpur thanani police ongkhor thani nukjagwi phaikha dak dak khai tongmwrwng sitrani mangpli. Kirima kwrwi sal hor akarjak yak sikok. Phasalo DWS department ni twini pipe khokna naithani police bai romjakha khoroknwi sikok. DYFI ni phil bisi 44 songchamani salno palaijakha Melar Math Chhatro Yubo Bhabono. Pandao DYFI ni achukphang Polash Bhowmik no khobwi kubuni adong song manjakha. Hatio piyaj morokmano naharwi Maharajganj hatio piyaj kg o 55 rang bai phaljaknani sep phiyogwi rwjakha.